nkauj hnub no lawv xyaum ua txog hnub peb noj peb Hmoob tub tshiab peb caug no lawv yuav mus thib twv ua neb tus lub zos yog lub uas ua tau zoo na. Qhov no cua los sawv daws coj los xyaum ua ntej xwb. Txog hnub lub hli no txog hnub xiab plaub no yom, ces li sawv daws zej zog yuav mus sib thim ua saib neb tus lub zos yog lub uas ua tau zoo. Yog leej twg ho nyiam nrau saib kev lom zem no ces ho pab tiv tas thiab pab txhawb zog kuv thiab, pab đăng ký kênh thiab na. Es kuv txog hnub twg peb mus ua qhov no kuv mam li thaij rau peb sawv daws tau saib. Qhov no mas yog tsis tau mus ua, qhov no tseem tab tom yuav xyaum ua xwb na. Tab tom xyaum ua, txog hnub uas leej twg xav pom los txog hnub ntawd, txog hnub ntawd mas sawv daws mam li pom na. Hnub ntawd peb mus ua lom zem, muaj li xya yim lub zos thiab, mus ua, muaj xws li poj niam txiv neej tua hneev ne, rub hlua, rau tub hlub tuav ncuav seev cev no na. Yog leej twg ho xav saib no pab đăng ký kênh thiab, pab tiv tas thiab, hnub twg kuv tso no thiab sawv daws pom cov tshiab uas peb mus ua na. Peb Hmoob Nyab Laj noj peb caug lub hli no ces peb yuav mus ua kev lom zem nyob rau ib lub zos, ces yuav lom zem heev.